Chini Hamzak Sukumani. Sajak. Susmita Debormano. Susmita Debormano. Pasajla. Pasajla. Te. Pola Kathani Mumbai. Pola Kathani Mumbai. Te. O Kailai Pandawo. Kailai Pandawo. Manjagnani. Joto. Borokno. Saki Sanamu. Ang. Ani Sajagno. Tini simi. Nini Kaijak. Hikungka Hanai. Nini Yago. Yafarka. Ang. Gatang Kaito. Subrayung Tani. Suriwo. Bo. Norokni. O Tansa. Te. Kabaksa. Enggai. Kaijak nawo. Hamari Klaitun. Amen. Susmita Deborma. Nono ang. Daniel Deborma. Olukuk Gobang Mano. Saki Klai. Te. Pasajla. Pola Kathani Mumbai. O Kogrubo. Ang nono. Ani hiknai. Yasaka. Tini nisimi. Tiasak. Zora. Kaham hamya. Sak tekto. Hamya saya. Kengpurbo. Ang. Nono. Hamzaki tongnai. Te. Omoti keno. Kaitaremu. Chengsasa. Klainai. Daniel Deborma. Ang Buku. Susmita Deborma. Olukuk Gobang Mano. Saki Klai. Pasajla. Te. Pola Kathani Mumbai. O Kogriwo. Ang nono. Ani Kaijak. Sai Hinai. Yasaka. Tinin simi. Tiasak Zora. Kaham hamya. Satok tektok. Hamya saya. Ang Purubo. Nono ang. Hamzaki tongnai. Tai. Omoti keno. Kaituni mung. Chengsasa klainai. Amin. Yak sida kana tini borkai beng kanni dika silia. Ano ba kaljak prodire dika he kas kanjakle Babel college thangpur simi ke kanu muitu mana bagai lang thangta take ka kanjak lia. Ka kanbai ke engkai hambai. Ilimbago samani ngakai oroto sing kalar norong nuhur koite kalar to saita sile tongna na o kalar podre porte borok tupha bone hamjago wamti ke tongnai podre podal bidal samungo tongmungo borok phununai tai obo exchange klaimani bising tike bible do sujak tongo galasiano norok teaching norok ni pojano rujulagi no Susmita payang tongpuru Daniel mas matangnai. Daniel paya purbo Susmita ma dumsawunyai. Mane obo kaisa norni humla rumani bisingtei naithoi gothoi tongmani bisingtei kaisa mutumandi oro srengthai aba haikenya norok khorksani pojana rujulanyai. Rujuna nangnai hini Bible kai sujak tongkai o humla rumani bisingtei kebo podre pot color bai angnono tongmungbai nono ang poda rujunai ningwa ani poda rujunai hini borok ya phalanya sing ang tei porin le borno sini buri ketal hamza ketal bo ya phare sudun samiri bela kijak bo raja bela bo tesek bono sengma kandu sini Susmita kanu ro sudun selano samiri ketal kan ya phara tong sungni ya pha tongai bela ngai tabung sini Daniel bo bini logi suno kandu oi Ola bezal tong kai borong na naikon nai ro kisa boro bezal tong ko disi ngai hambai asu din ro
23 January 2025. Please sengkangkai Thai Bagbari Para. Hangkai kajak nai cila Daniel. Hangkai bo tabuk bini sak no bo tongko samung kelai. Hangkai bini bufa mo thani kecho dikon subut para Bagbari post office Lemuksara PS Lefunga ting no ble. Hangkai kajak nai je Susmita Deborma bini boyos sejak tongo bo baba hekino kuno khalaya ko sorkari sebok rok tai botau apato to housewife tungnai self employed siklawo bini bupangkai Kelan Deborma thingno blena engkai village Seli Khola engkai post office ngai Gozaria PS Bishargor engkai sipa hijola ko thangsinai engkai kajak mani jorangkai 245 kainai ang pastor Soben kajak nani Daniel ni signature kajak nani Susmita tai borong ni logi tongnai Rahel mo burjang ka seladang ka sakimali bum kai burai singena engkai selang burai ni logi tongnai kai Musangti hanya blena Musangti mo tini bung sirse juda hai matong mo ne khana ma bai khe hamai kok bor bung rok sing tabuk loi trik phaimani bagai engkai weakness o mo thani nge pulen ro engkai borokha tai borok buringi ngai bijoy engkai ngojorowo sini Mr. Daniel bai sini Miss tongmani dakto Mise sing thangsinai borok no ang kai joni raijatei kai khani tabuk saklai anga saklai mani yaglo certificate japanai boro yagra yabo yasakpun kebo mangpli narnam bujung mo kaisa borok sikla liya kaija khatini ni salo kai joni raijatei borok kaija kha sing bono tini kai rekha aboni baga ang saklayo pha sajlate phola kothani mungbai borok chini dophawo chini mothawo kaija kha aboni baga ilimba goro singno sajak to metiu koto makaham 19 অধ্যায় 5/6 Kaitor thepa mano borok ta sekaktun kaitor nukung khariri thiniwo borok ni nukung bejua kokmung kok thai tubui sekangmani bagai ta sai tok thun nei ilimba ko sama hai lukurok no ka angnor no koyo borni bagai sing susi surinai borno susi subanai gamani baga ang o certificate no boro ang as a pastor tini oro ni kainai hisebe ang borno yaphare renai o certificate berini yago tongnai ga ang basari na bagi koyo borok yagra yak kana sakna rui mo thana hamjak ma haino norok hiksongna hamjak di Kristo mo thana hamjagei bo kalbar krosaka thipika kai toni sunamjak borok जों जत्तो न हायुनि जत्तो दफा जत्तो कংনি बररक बिनि सृष्टि बररक से किन्तु लाम करखासों लाम करमानि बागै बमो बुफा नै जों सिनेमालिया जे खानि हिमलायका थांलायका काय जेसनबो जों बुफानि संदंलायका फेबा अब सय बुफाया जों सय जों रम दंलाय माने आर सय बुफानो सिनिदिनानै बागै जिसु ख्रिस्ट आजायनि सेकां जों 2025 बिसि सेकांगो आजाय फैका जिसु आजायनि सेकांगो 750 बोसोर सैजां सैया दङ अ हासाकाव बुफा सयनो सुरिनानै बागै सय बुफानो सिनिनानै बागै खरकसा लामा फुनुक फायथिनाय लाम करनाय रंना लाम फुंनानै बागै फायथिनाय मोथां